Þykkt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Með. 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 Endanleg. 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 Útsending. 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 Varla. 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 Kanski. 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 Skin. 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 Ákæra. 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 Viðgerð. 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 Þykkt. Þykkt. Í gegnum. Í gegnum. Með. Með. Endanleg. Endanleg. Útsending. Útsending. Varla. Varla. Kanski. Kanski. Skin. Skin. Ákæra. Ákæra. Viðgerð. Viðgerð. Perin. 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 Tilkina. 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 Lifta. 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 Potter. Potter. Potter.
Pottur. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Ræða. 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 Rödd. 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 Sammála. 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 Minnstur. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Perin. Perin. Tilkina. Tilkina. Lyfta. Lyfta. Pottur. Pottur. Brjóta saman. Brjóta saman. Ræða. Ræða. Rödd. Rödd. Sammála. Sammála. Minnstur. Minnstur. Annars staðar. Annars staðar. Kastala. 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 Lofa. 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 Brúðkaup. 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 Haf. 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 Tilfinning. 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 Tækni. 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 Starf. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Fyrirtæki. Slys. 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 Menta. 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 Kastala. Kastala. Lofa. Lofa. Brúðkaup. Brúðkaup. Haf. Haf. Tilfinning. Tilfinning. Tækni. Tækni. Starf. Starf. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Slys. Slys. Mennta. Mennta. Skoða. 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 Framundan. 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 Þyngt. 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 Lof. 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 Hosti. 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 Hitastig. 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 Umræðu. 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 Mikill. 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 Loki. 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 Skordýr. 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 Skoða. Skoða. Framundan. Framundan. Þyngt.
Þyngt. Lof. Lof. Hósti. Hósti. Hitastig. Hitastig. Umræðu. Umræðu. Mikill. Mikill. Loki. Loki. Skordýr. Skordýr. Óvinur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Markmið. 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 Blása. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tilgangur. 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 Risastórt. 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 Gestgjafi. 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 Bardaga. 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 Þjófur. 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 Óvinur. Óvinur. Á milli. Á milli. Markmið. Markmið. Blása. Blása. Nú þegar. Nú þegar. Tilgangur. Tilgangur. Risastórt. Risastórt. Gestgjafi. Gestgjafi. Bardaga. Bardaga. Þjófur. Þjófur.
Trust. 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 Huga. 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 Efni. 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 Augnablik. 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 Kvarta. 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 Eðli. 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 Raunverulegt. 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 Höndla. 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 Fjársjóður. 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 Kvíða. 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 Traust. Traust. Huga. Huga. Efni. Efni. Augnablik. Augnablik. Kvarta. Kvarta. Eðli. Eðli. Raunverulegt. Raunverulegt. Höndla. Höndla. Fjársjóður. Fjársjóður. Kvíða. Kvíða. Útbreitt. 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 Hvenær. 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 Batna. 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 Latur. Latur. Latur.
Latur. Olusk. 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 Dagbók. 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 Fyrirgefa. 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 Stela. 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 Aðgerðalaus. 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 Æsku. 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 Útbreitt. Útbreitt. Hvenar. Hvenar. Batna. Batna. Latur. Latur. Olusk. Olusk. Dagbók. Dagbók. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Stela. Stela. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Æsku. Æsku. Stykki. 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 Listi. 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 Skattur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vitlaus. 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 Byrja. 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 Laun. Laun.
Laun. Laun. Höfuðborg. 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 Merki. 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 Stykki. Stykki. Listi. Listi. Skattur. Skattur. Annað hvort. Annað hvort. Vitlaus. Vitlaus. Byrja. Byrja. Laun. Laun. Höfuðborg. Höfuðborg. Merki. Merki. Einmitt. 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 Reglulega. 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 Renna. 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 Ríkisborgari. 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 Stigi. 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 Eiturlyf. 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 Þorp. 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 Mið. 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 Ósegur. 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 Einmana. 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 Einmitt. Einmitt. Reglulega. Reglulega. Renna.
Renna. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Stigi. Stigi. Eiturlif. Eiturlif. Þorp. Þorp. Mið. Mið. Ósegur. Ósegur. Einmana. Einmana. Lög. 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 Sljór. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tyggja. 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 Starfa. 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 Innan. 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 Hlutfall. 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 Þægilegt. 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 Dónalegur. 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 Áhrif. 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 Lög. Lög. Sljór. Sljór. Æfa sig. Æfa sig. Tyggja. Tyggja. Starfa. Starfa. Innan. Innan. Hlutfall. Hlutfall. Þægilegt. Þægilegt. Dónalegur. Dónalegur. Áhrif. Áhrif.
Eia. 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 Fagna. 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 Duglegir. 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 Sandur. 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 Búast. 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 Háskóli. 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 Verski. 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 Tilheyra. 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 Hætta. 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 Pakki. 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 Eia. Eia. Fagna. Fagna. Duglegir. Duglegir. Sandur. Sandur. Búast. Búast. Háskóli. Háskóli. Verski. Verski. Tilheyra. Tilheyra. Hætta. Hætta. Pakki. Pakki. Alveg. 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 Tilraun. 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 Kveiti. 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 Íbúð. Íbúð. Íbúð.
Íbúð. Rót. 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 Gestur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ermi. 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 Kæru. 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 Dómi. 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 Alveg. Alveg. Tilraun. Tilraun. Kveiti. Kveiti. Íbúð. Íbúð. Rót. Rót. Gestur. Gestur. Skiptast á. Skiptast á. Ermi. Ermi. Kæru. Kæru. Dómi. Dómi. Skell. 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 Öld. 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 Vakandi. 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 Eiður. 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 Rétt. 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 Jarðaber. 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 Meðaltal. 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 Eyðimörk. Eyðimörk.
Eyðimörk. Eyðimörk. Tjá. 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 Undra. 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 Skell. Skell. Öld. Öld. Vakandi. Vakandi. Eiður. Eiður. Rétt. Rétt. Jarðaber. Jarðaber. Meðaltal. Meðaltal. Eyðimörk. Eyðimörk. Tjá. Tjá. Undra. Undra. Blokk. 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 Sérstakt. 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 Grafa. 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 Þó. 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 Spjall. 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 Einn. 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 Dæmi. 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 Bilið. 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 Yngri. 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 Til. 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 Blokk. Blokk. Sérstakt. Sérstakt. Grafa.
Grafa. Þó. Þó. Spjall. Spjall. Dæmi. Dæmi. Bilið. Bilið. Yngri. Yngri. Til. Til. Hlýða. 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 Hækka. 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 Tíma. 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 Fær. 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 Snjallt. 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 Líka. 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 Leif. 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 Tvöfalt. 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 Kasta. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hlýða. Hlýða. Hækka. Hækka. Tíma. Tíma. Fær. Fær. Snjallt. Snjallt. Líka. Líka. Leið. Leið. Tvöfalt. Tvöfalt. Kasta. Kasta. Slaka á. Slaka á.
Fast. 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 Forvitin. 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 Heimskur. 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 Ýmsar. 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 Hæfileika. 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 Leiða. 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 Hátt. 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 Samþykkja. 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 Áhuga. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Fast. Fast. Forvitin. Forvitin. Heimskur. Heimskur. Ýmsar. Ýmsar. Hæfileika. Hæfileika. Leiða. Leiða. Hátt. Hátt. Samþykkja. Samþykkja. Áhuga. Áhuga. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Margfalda. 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 Minniháttar. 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 Úlingur. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Undirstöðu. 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 Falleg. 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 Herferð. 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 Blekkja. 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 Alvöru. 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 Geisla. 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 Margfalda. Margfalda. Minniháttar. Minniháttar. Úlingur. Úlingur. Jörð. Jörð. Undirstöðu. Undirstöðu. Falleg. Falleg. Herferð. Herferð. Blekkja. Blekkja. Alvöru. Alvöru. Geisla. Geisla. Svo. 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 Sársauki. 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 Vandræði. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Vináttu. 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 Endurtaka. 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 Banka. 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 Smiður. Smiður.
Smiður. Smiður. Veðja. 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 Sársauki. Sársauki. Vandræði. Vandræði. Íttu á. Íttu á. Vináttu. Vináttu. Endurtaka. Endurtaka. Banka. Banka. Smiður. Smiður. Veðja. Veðja. Aldrei. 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 Fylgja. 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 Rust. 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 Öðruvísi. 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 Samtals. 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 Vakna. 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 Samningur. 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 Vísvitandi. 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 Jarðvegur. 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 Skína. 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 Aldrei. Aldrei. Fylgja. Fylgja. Rust.
Rust. Öðruvísi. Öðruvísi. Samtals. Samtals. Vakna. Vakna. Samningur. Samningur. Vísvitandi. Vísvitandi. Jarðvegur. Jarðvegur. Skína. Skína. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Musteri. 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 Løys. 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 Náttúran. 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 Hrár. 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 Jaft. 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 Herra. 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 Hugrekki. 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 Beja. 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 Bop. Bop. Búa til. Búa til. Musteri. Musteri. Laus. Laus. Náttúran. Náttúran. Hrár. Hrár. Jaft. Jaft. Herra. Herra. Hugrekki. Hugrekki. Beja. Beja.
Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Flæði. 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 Undir. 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 Því. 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 Snúa. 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 Staða. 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 Mikið. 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 Þekki. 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 Klifra. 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 Stríð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Flæði. Flæði. Undir. Undir. Því. Því. Snúa. Snúa. Staða. Staða. Mikið. Mikið. Þekki. Þekki. Klifra. Klifra. Stríð. Stríð. Aðal. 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 Skifta. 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 Kenna. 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 Helvíti. Helvíti. Helvíti.
Helvíti. Rafmagns. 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 Hlut. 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 Menning. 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 Þráður. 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 Miðlungs. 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 Krukku. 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 Aðal. Aðal. Skipta. Skipta. Kenna. Kenna. Helvíti. Helvíti. Rafmagns. Rafmagns. Hlut. Hlut. Menning. Menning. Þráður. Þráður. Miðlungs. Miðlungs. Krukku. Krukku. Stormur. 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 Svæði. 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 Strand. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Tungu. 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 Skin. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.
Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Þreyttur. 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 Gera. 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 Höll. Höll. Stormur. Stormur. Svæði. Svæði. Strönd. Strönd. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Tungu. Tungu. Skinn. Skinn. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Þreyttur. Þreyttur. Gera. Gera. Keppni. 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 Hala. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þótt. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Samskipti. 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 Rulla. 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 Brauna. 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 Mars. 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 Grunnur. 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 Keppni. Keppni. Hala. Hala. Hér að framan.
Hér að framan. Þótt. Þótt. Átta sig á. Átta sig á. Samskipti. Samskipti. Rúlla. Rúlla. Bráðna. Bráðna. Mars. Mars. Grunnur. Grunnur. Svara. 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 Heyrnarlaus. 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 Brenna. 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 Áskorun. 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 Villa. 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 Klárt. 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 Hvar? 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 Tilkynna. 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 Upphátt. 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 Nokkrir. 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 Svara. Svara. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Brenna. Brenna. Áskorun. Áskorun. Villa. Villa. Klárt. Klárt. Hvar. Hvar. Tilkynna. Tilkynna. Upphátt. Upphátt. Nokkrir. Nokkrir.
Hella. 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 Passa. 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 Hraður. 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 Þróa. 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 Nema. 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 Aftur. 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 Vopn. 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 Koti. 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 Nágranni. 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 Saga. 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 Hella. Hella. Passa. Passa. Hraður. Hraður. Þróa. Þróa. Nema. Nema. Aftur. Aftur. Vopn. Vopn. Koti. Koti. Nágranni. Nágranni. Saga. Saga. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Þunglindi. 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 Þjóð. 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 Spenntur. Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Ferð. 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 Fara. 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 Hrópa. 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 Minka. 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 Tækifæri. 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 Maga. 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 Sækja um. Sækja um. Þunglindi. Þunglindi. Þjóð. Þjóð. Spenntur. Spenntur. Ferð. Ferð. Fara. Fara. Hrópa. Hrópa. Minka. Minka. Tækifæri. Tækifæri. Maga. Maga. Tapa. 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 Átak. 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 Mögulegt. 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 Stoltur. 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 Niðurstaða. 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 Hryllingi. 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 Birtast. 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 Skortur. Skortur.
Skortur. Skortur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Laukur. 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 Tapa. Tapa. Átak. Átak. Mögulegt. Mögulegt. Stoltur. Stoltur. Niðurstaða. Niðurstaða. Hryllingi. Hryllingi. Birtast. Birtast. Skortur. Skortur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Laukur. Laukur. Glæpur. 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 Heppnast. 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 Klefi. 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 Ford. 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 Reynsla. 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 Árás. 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 Þétt. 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 Tól. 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 Breið. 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 Sviði. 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 Glæpur. Glæpur. Heppnast. Heppnast. Klefi.
Klefi. Ford. Ford. Reynsla. Reynsla. Árás. Árás. Þétt. Þétt. Tól. Tól. Breið. Breið. Sviði. Sviði. Setning. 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 Bakgrunnur. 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 Sjóða. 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 Gott. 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 Intak. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Blessun. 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 Málmur. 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 Kallkins. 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 Heil. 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 Setning. Setning. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Sjóða. Sjóða. Gott. Gott. Inntak. Inntak. Taka þátt. Taka þátt. Blessun. Blessun. Málmur. Málmur. Kallkins. Kallkins. Heil. Heil.
Landamærin. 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 Nagli. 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 Dagblað. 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 Dauður. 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 Tímaritið. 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 Auður. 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 Eldri. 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 Kvikmynd. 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 Skjóta. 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 Heiðarlegur. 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 Landamærin. Landamærin. Nagli. Nagli. Dagblað. Dagblað. Dauður. Dauður. Tímaritið. Tímaritið. Auður. Auður. Eldri. Eldri. Kvikmynd. Kvikmynd. Skjóta. Skjóta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Duft. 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 Skartgripir. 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 Ævintýri. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Líkamlegt.
Líkamlegt. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Vinna. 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 Hugur. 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 Strax. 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 Sérstaklega. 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 Sal. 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 Duft. Duft. Skartgripir. Skartgripir. Ævintýri. Ævintýri. Líkamlegt. Líkamlegt. Giska á. Giska á. Vinna. Vinna. Hugur. Hugur. Strax. Strax. Sérstaklega. Sérstaklega. Sal. Sal. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Góðgerðarstarf. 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 Óvart. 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 Hreiður. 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 Veðurfar. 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 Járn. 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 Þóku. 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 Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Útsýni. Feimin. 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 Hamingjusöm. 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 Draga úr. Draga úr. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Óvart. Óvart. Hreiður. Hreiður. Veðurfar. Veðurfar. Járn. Járn. Þóku. Þóku. Útsýni. Útsýni. Feimin. Feimin. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Meðan. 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 Kannski. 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 Fjall. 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 Hætt. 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 Jarða. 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 Skuggi. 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 Ljóð. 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 Fullorðinn. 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 Vængur. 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 Óformlegt. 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 Meðan. Meðan. Kannski. Kannski. Fjall.
Fjall. Hætt. Hætt. Jarða. Jarða. Skuggi. Skuggi. Ljóð. Ljóð. Fullorðinn. Fullorðinn. Vængur. Vængur. Óformlegt. Óformlegt. Röð. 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 Verslun. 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 Beta. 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 Kurtes. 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 Vave. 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 Sekur. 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 Ákveða. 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 Náungi. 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 Starfsfólk. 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 Tugi. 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 Röð. Röð. Verslun. Verslun. Beita. Beita. Kurtes. Kurtes. Vafi. Vafi. Sekur. Sekur. Ákveða. Ákveða. Náungi. Náungi. Starfsfólk. Starfsfólk. Tugi. Tugi.
Vista. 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 Ritgerð. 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 Samband. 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 Viðvörun. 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 Fjórðungur. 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 Bardagi. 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 Frelsi. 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 Mistakast. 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 Skulda. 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 Lif. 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 Vista. Vista. Ritgerð. Ritgerð. Samband. Samband. Viðvörun. Viðvörun. Fjórðungur. Fjórðungur. Bardagi. Bardagi. Frelsi. Frelsi. Mistakast. Mistakast. Skulda. Skulda. Lif. Lif. Dælt. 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 Hvítkál. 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 Dómari. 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 Framleiða. Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Virðast. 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 Á. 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 Verkalýðsfélag. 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 Bíta. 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 Þjóna. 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 Drulla. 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 Dælt. Dælt. Hvítkál. Hvítkál. Dómari. Dómari. Framleiða. Framleiða. Virðast. Virðast. Á. Á. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Bíta. Bíta. Þjóna. Þjóna. Drulla. Drulla. Neta. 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 Keppinautur. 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 Rautt. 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 Útskrifast. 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 Hreyfing. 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 Opinber. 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 Endurskoðun. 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 Virði. Virði.
Byrði. Byrði. Ramma. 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 Ull. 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 Neta. Neta. Keppinautur. Keppinautur. Rautt. Rautt. Útskrifast. Útskrifast. Hreyfing. Hreyfing. Opinber. Opinber. Endurskoðun. Endurskoðun. Byrði. Byrði. Ramma. Ramma. Ull. Ull. Festa. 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 Stöng. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Einkennisbúningur. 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 Mikilvægt. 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 Þvottahús. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ríkur. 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 Virkur. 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 Ættingi. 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 Festa. Festa. Stöng. Stöng. Bæta við.
Bæta við. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Mikilvægt. Mikilvægt. Þvottahús. Þvottahús. Á bak við. Á bak við. Ríkur. Ríkur. Virkur. Virkur. Ættingi. Ættingi. Sérstniðin. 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 Hápunktur. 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 Sett. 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 Umfang. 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 Hæl. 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 Rúm. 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 Skjal. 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 Sjúkdómur. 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 Þræll. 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 Andardráttur. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Hápunktur. Hápunktur. Sett. Sett. Umfang. Umfang. Hæl. Hæl. Rúm. Rúm. Skjal. Skjal. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Þræll. Þræll. Andardráttur. Andardráttur.
Beint. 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 Meðal. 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 Vefja. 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 Fullkomin. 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 Staður. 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 Nauðsynlegt. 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 Sofandi. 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 Jafnvægi. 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 Staðbundin. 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 Málfræði. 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 Beint. Beint. Meðal. Meðal. Vefja. Vefja. Fullkomin. Fullkomin. Staður. Staður. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sofandi. Sofandi. Jafnvægi. Jafnvægi. Staðbundin. Staðbundin. Málfræði. Málfræði. Kostur. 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 Klerk. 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 Her. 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 Tefja. Tefja. Tefja.
Tefja. Rangt. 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 Undirbúa. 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 Erfitt. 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 Sterkan. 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 Miljoner. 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 Svipað. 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 Kostur. Kostur. Klerk. Klerk. Her. Her. Tefja. Tefja. Rangt. Rangt. Undirbúa. Undirbúa. Erfitt. Erfitt. Sterkan. Sterkan. Miljónir. Miljónir. Svipað. Svipað. Saltur. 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 Back. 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 Sturtu. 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 No. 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 Móta. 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 Uppbygging. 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 Engin. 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 Verð. Verð.
Verð. Verð. Snyrtilegur. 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 Mannfjöldi. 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 Saltur. Saltur. Bekk. Bekk. Sturtu. Sturtu. Nó. Nó. Móta. Móta. Uppbygging. Uppbygging. Engin. Engin. Verð. Verð. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Navi. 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 Dögun. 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 Undarlegt. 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 Cross. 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 Skipa. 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 Kabli. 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 Hrættur. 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 Flókið. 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 Eitur. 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 Staðreynd. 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 Navi. Navi. Dögun. Dögun. Undarlegt.
Undarlegt. Kross. Kross. Skipa. Skipa. Kabli. Kabli. Hrættur. Hrættur. Flókið. Flókið. Eitur. Eitur. Staðreynd. Staðreynd. Heila. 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 Grunnatriði. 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 Fræ. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ná. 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 Sápu. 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 Án. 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 Húsgögn. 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 Forðast. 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 Rökrétt. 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 Heila. Heila. Grunnatriði. Grunnatriði. Fræ. Fræ. Í staðinn. Í staðinn. Ná. Ná. Sápu. Sápu. Án. Án. Húsgögn. Húsgögn. Forðast. Forðast. Rökrétt. Rökrétt.
Jafnvel. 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 Hæfni. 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 Vaxa. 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 Hluti. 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 Þögn. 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 Þjást. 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 Meiða. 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 Ástæða. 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 Tilhneigu. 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 Viðskipti. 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 Jafnvel. Jafnvel. Hæfni. Hæfni. Vaxa. Vaxa. Hluti. Hluti. Þögn. Þögn. Þjást. Þjást. Meiða. Meiða. Ástæða. Ástæða. Tilhneigu. Tilhneigu. Viðskipti. Viðskipti. Himinn. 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 Sal. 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 Tvisvar. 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 Samfélag. Samfélag. Samfélag.
Samfélag. Útskýra. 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 Venja. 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 Æfa. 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 Venta. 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 Flugmaður. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Himinn. Himinn. Sal. Sal. Tvisvar. Tvisvar. Samfélag. Samfélag. Útskýra. Útskýra. Venja. Venja. Æfa. Æfa. Venta. Venta. Flugmaður. Flugmaður. Hætta við. Hætta við. Þrumuveður. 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 Sigla. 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 Mæta. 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 Kerti. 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 Vonsvikin. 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 Járnbrautum. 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 Nemandi. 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 Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Lána. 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 Örlítið. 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 Frumuveður. Frumuveður. Sigla. Sigla. Mæta. Mæta. Kerti. Kerti. Vonsvikin. Vonsvikin. Járnbrautum. Járnbrautum. Nemandi. Nemandi. Venjulega. Venjulega. Lána. Lána. Örlítið. Örlítið. Skuld. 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 Tengja. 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 Merkja. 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 Engill. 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 Hæð. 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 Fjarlæga. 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 Vondur. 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 Bráð. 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 Blindur. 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 Viðurkenna. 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 Skuld. Skuld. Tengja. Tengja. Merkja.
Merkja. Engill. Engill. Hæð. Hæð. Fjarlæga. Fjarlæga. Vondur. Vondur. Bráð. Bráð. Blindur. Blindur. Viðurkenna. Viðurkenna. Finnst. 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 Viss. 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 Áhersla. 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 Yfirborð. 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 Pilla. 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 Deila. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Öðlast. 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 Satt. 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 Finnst. Finnst. Viss. Viss. Áhersla. Áhersla. Yfirborð. Yfirborð. Pilla. Pilla. Deila. Deila. Rukla saman. Rukla saman. Öðlast. Öðlast. Satt. Satt.
Eðlilegt. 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 Reikistjarna. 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 Sýnishorn. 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 Æðislegt. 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 Skemmtun. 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 Teiknimynd. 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 Umhverfi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Máttur. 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 Framtíð. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Reikistjarna. Reikistjarna. Sýnishorn. Sýnishorn. Æðislegt. Æðislegt. Skemmtun. Skemmtun. Teiknimynd. Teiknimynd. Umhverfi. Umhverfi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Máttur. Máttur. Framtíð. Framtíð. Verð. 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 Nál. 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 Horn. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Skipstjóri. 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 Rómantísk. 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 Frekar. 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 Blaði. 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 Hita. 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 Met. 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 Verð. Verð. Nál. Nál. Horn. Horn. Virðingu. Virðingu. Skipstjóri. Skipstjóri. Rómantísk. Rómantísk. Frekar. Frekar. Blaði. Blaði. Hita. Hita. Met. Met. Sveifla. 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 Hermaður. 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 Netto. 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 Gildi. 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 Uppgötva. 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 Dropi. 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 Verkefni. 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 Keppa. Keppa.
Keppa. Keppa. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Mitti. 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 Sveifla. Sveifla. Hermaður. Hermaður. Netto. Netto. Gildi. Gildi. Uppgötva. Uppgötva. Dropi. Dropi. Verkefni. Verkefni. Keppa. Keppa. Þar til. Þar til. Mitti. Mitti.